Mogaetso tla ke tsena go ke go dumedise gape ka ka paka go tlotsa go le gone re go amogetse re mo sekhutlwaneng sa metshameko e le sekhutlwana sa Konka Online mo re lebelang pele metshameko maybe gompieno gone go fetogile go senene re tle go lebella jalo dingwaga di le 30 fa e sa le Afrika Borwa e bone democracy segolo thata jang mo metshamekong ya rona mo nageng me mo letsatsing la gompieno ga ke tsamaye ke le nosi ke tle go tsamaya jalo le moanedi mo Motsweding FM moanedi mo SABC Sport ke bua jalo ka Matthew Mpete yo re tleng go leka go seka-seka ntlha e ya dingwaga di le 30 tsa metshameko mo Afrika Borwa. Matthew tla ke tsena go ke go leboga ebile ke go amogeleng gonne re go amogetse mo Konka Online. Ka leboga OJ ke bua gape le nna ke dumedise ya lo baretsi mo Konka Online. Re simolola kwa ntlheng ke batla re simolole kwa simologileng gone ngwaga wa 1994 ba le bantsi ra bona jalo di federation di le dintsi di simolola di kopana go sa tlhole go na le metshameko ya basweu go na le batshameki ba bantsho fela fa ke simolola fo a bona seo ne a nna katlego e sengana ka sepe kgotsa go nne le mathata fale le fale gore metshameko e be kopana go bofelong jwa letsatsi. Ke dumela gore gone le ga ile gore go simolotse go na le matsapa mme se le ra feletse le gore re kgona go bona se le gore re se batla ya kana ga morago ga mitsinyela ya kgatelelo mme se le gore ke se itumella thata ke gore Afrika Borwa se le a feletse nna yalo le katlego mo sebakeng sa tsa metshameko mme ke dumela e le gore Afrika Borwa e bontshitse gore talente e teng mme dijara tsotlhe tse e le gore ne ba sa re kenya mo tsona ka nako ile ya kgatelelo ke sona se e le gore ne se re ganela ya le gore re ka bontsha talente e le gore la le yona. Matthew ke batla re simolola fa ke a go simolola kwa batle ba re grassroots ke batla re simolola kwa dikolong gore moraga 1994 fa o lebella metshameko kwa dikolong 1994 le moraga 1994 motho a ka re metshameko e tokafetseleng pele ga 1994 kgotsa moraga 1994 gona mo ile gore le go setsana gona le se motho ka reng ke school sports se le gore bana ba le bantsi ne le gore ba tsa karolo mo tsa metshameko mo ile gore ne re itse gore sekolo sengwe le sengwe ka tswele primary ka tswele middle school ka nako ewe ka tswele gore bona le high school ne ile gore ba tsa karolo ya lo mo tsa metshameko di tlhopha ne di tshameka go ya ka location le metse se le ga e farologaneng mme morago ga fo e be le gore ba ile go tshameka ya lo ya ka di province mme ba fenya ba di province e be ba fetela ko pele go ile go tshameka gape le ba ba mo nageng ya lo mme ke mo ile gore ne go feletse le gore go nna ya lo le di champion mme yona tiriso eo ya school sports ke yona se le feletse le gore e kgona go ka tlhagisa dinaledi dinaletsana tse ntsi tse le gore se le ba feletse le gore ba nna dinaledi ya lo morago ga nako ya democracy mme ke dumela gore ka nako eo ke gona mo ile gore ne go le botoka ebile gape ne go tshepisa gore go yeng go pele gona Afrika Borwa ka feletse le gore bona dikgele tsa lefatshe ebile gape ba ka ema kgatlhanong le dinaga tse di mo lefatsheng. Dikolo tsa batho bantsho ke rata ke di bitsa jalo dikolo tsa makeišane di itsege ka kgwele ya dinao dikolo tsa go ditoropong di itsege ka cricket ke tsa basweu le rugby a bantsho ba ne ba kgona go tsena mo dikolong ra kgona go bona dinaledi tsa metshameko e re sa e tshameke mo malobeng motho a lebella metshameko ya rugby le metshameko ya cricket. Ya morago ga nako ya democracy after 94-92 ke gona mo ile gore se le ra feletsa re kgona go ka bona le gore ba ile gore ne bana le gone ne ba ya go motho go dikolong tse ne re bitsa gore ke di model C ka nako eo mme ba ba kgone go ka tsena ka gore ne se le gore e buletswe ya le gore o mongwe le mongwe le gore o na le bokgoni ba go ka duela ya lo tse motho ka reng ke nako e ne re di bitsa di model C ne le gore ba kgona go ka tsena lo mo di cricketeng go ka tsena mo di hockey go ka tsena mo di rugby ba kgone go ka tsena mo bo defensing ba kgona go tsena mme ba kgone go ka itshupa ba bang ba bona ka gore rona ya ka batho ba bantsho ne le gore lebeletse kgwele ya dinao re lebeletse tsa go sia tsa go taboga re lebeletse gape le boxing ya lo mme bone ne ntse le gore gona le bo defensing le tsentseng ya lo mme ba kgone go ka tsena batho ba le bantsho mme ba feletse le gore le bona ba itshupa ko ba kgona go bontsha gore ba kgona go kalwela ya lo maemo a ntlha le ba ile gore ke ba mmala kgotsa motho ka re ke ba sweu. Ke batla re tswa go senene mo go tseo tsa metshameko ya dikolo re lebella jaanong gore democracy mo bong mothagare gender a re kgonne go bona bomme ba le bantsi ba tlhagelela mo metshameko mo tsamaisong segolo thata jang mo tsamaisong ya metshameko e ne tsewa jalo e le metshameko ya banna tla gopola gore mo malobeng go ne go na
metshameko gore kgwele dinao tsamisiwa ke borre mme re bone mo dingwageng di le mmalwa tse di fetileng moraga bo 2000 re bona jalo bo batho ba tshwana le bo Mentambi Ravele ba tlhagela mo metshamekong a mme go ne go lekane a go ne le ba le mmalwa ba ba tseneng kwa ntle ga gagwe ya gona le ba mmala ba ile gore ba tseno tla gopola batho ba go tshwana le bo Mary ya Letwaba gore le ntse le gore ba teng batho ba go tshwana le bo ya ka o bua Ntambi Ravele re ka bua re lebeletse le Tsiklas ya lo bo Natasha Tsiklas ba ile gore ba kgonne go ka tsena ya lo gore le bona ba kgonne gore ba itshupe gape mme le ba ile gore ba ba motho ka tselo gore ba lebetse gola gore ne gona le ba ba gape mo cricketeng ba ile gore ba mmalo mo swing ba ile gore le bona ne ba diragatsa ya lo mo tio tsa metshameko mme batho ba bantsho ya ka o bua le re lebeletse yena Ntambi Ravele ile gore le ga yana sentse le re mitumela le bile sentse a karolo ya lo mo tsa metshameko ebile re bua ka yone ke ka mmalla mo bommeng bao Zodo a mo ga gore ba le ka kagiso tswele gore ba le ka kagiso Zodo Khoda o nile le seabe se tona thata metshamekong ya kgwele dinao mme le Matsilele ke le ka bona bana ba ga Matsilele kwa metshamekong ba ba tsana le bone ba le motsamaisong ya setlhopha sa Jomo Cosmos ya ne ntse le gore ba teng le bona ba kgona go ka thusana le bona gape tla gopola gore le ko setlhopheng sa AmaZulu le gona le gona le o ile gore nana le modulasetulo ka re ke ngwana wa modulasetulo wa pedi bile gape lebela le mme Mato Matlala gore le ena na tsa karolo ya lo mo tsa metshameko go tsere karolo e tona thata le ena gore a feletse le gore wa bonagala mme ba mmalwa OJ ba bang ba bona motho ka se ba gopole ga yana mme ba nile ba tsere karolo e tona thata ya tsa metshameko tla lebella gape gore le gore go feletse go nna le ditiragatso tsa go tshwana le yona no bua se le ba feletsa ba itshupela ya lo ena Jessica Motau mo ile gore le ena se la feletsa le gore tlhagela ka maketla mme ra mmono tsa mantsa go la tsatsi ka letsatsi Afrika Borwa mabala re a bone mabala a mantle mo malobeng mabala a dirisiwa go na le mabala kwa bo kwa Guka go na le mabala bo Holland Park go na le mabala bo George Koch go ne go dirisiwa mabala la Orlando le se le tlhabololwe ke bo Laneville kwa Witbank ke mabala mangwe a motho a gopolang gore ana dirisiwa bo Lebalands kwa Zulu Natal ga jana re bona mabala a mantle a taimelana le mabala mangwe le mangwe mo lebatsheng katlego ya Afrika Borwa e nngwe ke yone eo ebile gape katlego e tliste thata ke 2010 World Cup mo ile gore sa le FIFA ya beletsa madi a le mantsi thata gore go feletse go nna le bo FNB Stadium e ile gore ka nako eo ra ba le tshwana le bo Orlando Stadium le yone ya tokafadiwa ra ba le bo Royal Bafokeng yalo ya tokafadiwa mme di dintsi fela bo Moses Mabhida tse motho ka buang ka tsona province nngwe le nngwe e na le sa yone yalo bo Cape Town Stadium yalo mme bo Greenpoint Stadium o lebella go tshwana le tse di gore ntse le teng bo Olympia Park yalo ba sele le bona ba feletse le gore ba di ba akanya gore e nne mafelo a ikatisa le kwa Rustenburg yalo lebella le bo Nelson Mandela Bay le wona se le na le stadium sa yona gona nonyana re na le tse ding gape tse le gore mme se ke sa ratang o je ke gore sentse le re di tshwere sentse le gore ra di tokafatsa ra itse gore se sona ke sona fela se re na le sone le re tshwana go gore re ntse le gore re ka katletse mo sone kwa bokhutlong jwa tsotlhe Matthew ke a solofela gore maAforika Borwa ba itumeletse go lebella kwa morago metshameko go lebella jalo tsamaiso ya metshameko go lebella tokafalo ya Afrika Borwa seo se gore se re out of 10 re ka ipha bokae re le maAforika Borwa ka ditlhabololo ka katlego ka tsamaiso sengwe le sengwe se motho a ka naganang ka sone out of 10 re tla ipha bokae re ka ipa mo 8 yalo robedi ke dumela gore ke yona ka gore tse pedi tse ke dumela le gore e nngwe ya yona e salang ke gore re etsa gore sentsane go ka re ka tokafala mme e nngwe gape re lebeletse le botsamaisi bo le gore bo teng ba tsa kgwele dinao gore go gontsi go le gore tshwana ke gore go tokafatse yalo mme katlego e nngwe gape tonna ke gore re feletse ra mogela baeng fa le ka 2010 World Cup ebile FIFA se plata bolele ka mele gore rona mo kontinenteng e le senaga ya ntlha ya go amogela baeng re feletse le gore re ba le e nngwe ya the best World Cup tse nkile di a nna teng yalo mo kontinenteng ya Afrika e le gore ke rona ba ile gore re ba ntla ba ile gore re simoletse le yona mme di Springboks le ba feletsa le gore ba bontsha le bona gape gore ba kgona go ka fenya Rugby World Cup makgetho ka go latela makgetho a mabedi ka go latelana yalo mme re lebella gape le bo Bafana ba ile gore ba kgonne go ka fenya ka bo 96 bile ba nna ntse le gore le ga ile gore ga ba fenye tournament tse ding tsa lefatshe yalo mme ba kgona gore ba qualify motho lebeletse di under 17 motho lebeletse di under 20 motho lebeletse di under 23 ba ile gore ba kgona go ka ya go
di-tournamenteng tsa lefatshe yalo bo di-olympic yalo mme re lebeletse batho go tshwana le ba e le gore bone ke Themba Sithole o e le gore tsela feletse le gore o ka tsenela le ena motho ka mmala mo ba bang ba bona o je ke ra Lucas Sithole Themba Lucas Sithole ke lebeletse tsela tsa wheelchair tennis le ena ga bo rile bontle bile gape ya kana ga re feditse le gore re tsa batho ba ile gore bana le bogole bo borileng ra feletse le gore le bona ra ba kenya mme ba feletse le gore ke bona ba ba re winelang dilo tse le dintsi tse le gore di teng yalo mo lefatsheng bile gape le rona ya kanaga re feletse le gore ga yana re nna tse le gore re bidela go ka hosta metshamekong e rileng re kgonne le kgetho la ntlha gore ra bogele baeng ka netball world cup gape re feditse le gore ra ba beya gore le bona ba nne teng for me gona no nyana ke dumela re ka bala yalo ba tshameke ba fetang go 15 ba ile gore ba tshameka ko moseje le gore ba tswa mo Afrika Borwa ka tsone tsa kgwele dinao ka tswe le gore ke kgwele dinao ya bomme ka tswe le gore ke ba rugby ya ka tswe le gore ke ba cricket ka tswe le gore ke ba netball ba bantsi ba ile gore ba teng ba name ba tletse lefatshe Matthew Khonne tla ke tsena go ke go leboge re bua re kopana nna le wena mo bekeng e tlang ke a solofela fa re kopana re tla bo re lebella jaanong dikabo re lebella gore mang o dirileng mo setlheng se re solofela go bona mang a amogela ka bo rileng ke rata re tlogela mo bekeng e tlang re tla tshotla mo bekeng e tlang ka la botlhano ke lebogetse nako ya gago ke lebogile thata bile gape ke leboga le bare ba ile gore bana le rona le ba ile gore ba irile gore thulaganyo e nne katlego ile gore ke yona Mothoetso e bile bua ka katlego ke mo lebogelene mosimono a tsiko dikonopong Mothoetso nna le wena re kopana gape mo bekeng e tlang ke phutha se leng sa me re ba re kopana gape ka la botlhano mo bekeng e tlang tada